Peugah lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, musoh geutanyoe manusia na lhèe macam. Dunyahu, dunianya manusia, syaitanuhu, syaitannya manusia, wa nafsuhu, dan nafsunya manusia. Ya, hon geutanyoe nyan musoh teuh. Óh lheueh nyan syaitan musoh geutanyoe. Óh lheueh nyan kehidupan dunia, harta benda dunia, nyan juga musoh. Fahtaris minad dunya bizuhud fiha. Maka pelihara olehmu daripada dunia dengan zuhud dalamnya dunia. Ya, tapeuseulamat droe teuh daripada musoh dunia. Kiban cara? Dengan zuhud. Ya, zuhud yaitu mengambil hanya yang butuh. Ya. Nyang peureulèe-peureulèe. Wa minasyaitani bimukhalafatih, dan memelihara, pelihara olehmu daripada syaitan dengan menyalahinya syaitan. Tapeulihara droe daripada syaitan kiban? Bèk tapatéh peue nyang disah lé syaitan. Meunyoe syaitan, ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Ipeuyö-peuyö geutanyoe, janji geutanyoe keu fakir, gasien. Óh lheueh nyan ipeurintah bak geutanyoe bak buet nyang keji. Ipeuyö keu gasien watèe geutanyoe tapeubuet agama. Ya. Óh lheueh nyan dipeurintah geutanyoe bak keujahatan. Cara peuseulamat droe daripada syaitan kiban? Berarti jangan melakukan perbuatan yang keji. Nyan watèe hana tapeubuet buet nyang keji, nyan berarti geutanyoe ka tameunyalahi deungon syaitan. Meunyoe ka tameunyalahi daripada syaitan, ya, nyan geutanyoe teupeulihara daripada penyesatan yang dilakukan oleh syaitan. Wa minan nafsi bitarki syahawati, dan memelihara, pelihara olehmu daripada nafsu dengan meninggalkan segala keinginan-keinginan. Keinginan nafsu nyan bèk tapeutrok. Nyan watèe hana tapeutrok keinginan, nyan geutanyoe ka teujaga, teupeulihara daripada nafsu. Nyan nyang lhèe macam nyan musoh teuh. Iprang geutanyoe teuh. Iprang keupeue? Untuk dijatuhkan geutanyoe dalam kebinasaan. Ya. Binasaan, kebinasaan akhirat. Ya. Dunia, ha, ipeubinasa geutanyoe. Syaitan ipeubinasa geutanyoe, nafsu juga ipeubinasa geutanyoe. Ya. Meunyoe hana talawan, tabiarkan nyan secara adat binasa akhirat. Watèe donya nyan geutanyoe loba, meunyoe nyang hareuem nyan sika ka jeulaih. Watèe loba geutanyoe teuhadab nyang haleue, até dudoe dihue geutanyoe keupada syubhat, ujong-ujong jatoh cit dalam haram. Meunyoe syaitan, nyan si mita ngon. Ya. Watèe syaitan nyan neukutuk oleh Allah Subhanahu wa Taala, ilakèe idin bak Allah. Karena gara-gara Adam jih binasa, ilakèe idin bak Allah untuk imita ngon daripada aneuk Adam. Bèk jih mantong dalam nuraka. Lôn rhot lam nuraka gara-gara Adam. Neubi idin, ya Allah, ya, lôn mita ngon dari aneuk Adam. Ya, neupeugah lé Allah Taala, silahkan. Ya. Kecuali hamba-hamba lôn. Nyan nyang hamba lôn han ék, ya, kagoda lé kah. Jadi, neubi keuseumpatan ya, oleh Allah Taala kepada syaitan untuk imita ngon soe-soe nyang ék mita. Ya, tujuan jih hana laén, mita ngon dalam neuraka. Meunan cit nafsu. Ya, meunyo hana taprang nafsu, nyan nafsu nyan digiring geutanyoe kepada kejahatan.